Ахӕм хабӕрттӕ национ телекомпани Ирыстоны эфиры студийы Пелиты Сабинӕ, уӕ изӕр хорз. Цӕгат Ирыстоны кӕсагдарыны куысты райрӕзтмӕ йе ргом аздӕхта Уӕрӕсейы кӕсаг ахсыны федералон агентад. Фӕнд кӕнынц республикӕ бабӕрӕг кӕнын, цӕмӕй феной ацы къабаз парахат кӕнынӕн цавӕр уавӕртӕ ис ӕмӕ куыд ахсджиаг у кӕсаджы куыст кӕнын. Уый тыххӕй фехъусын кодта хъӕууон хӕдзарады министр Уазиты Хъазыбег республикӕйы сӕргълӕууӕг Битарты Вячеславимӕ фембӕлды рӕстӕг. Йӕ ныхӕстӕм гӕсгӕ ныридӕгӕн ӕмгуыстады тыххӕй баныхас кодтой Уӕрӕсейы профилон министрадимӕ, кӕсаг ахсыны агентадимӕ ӕмӕ агропромышленнон куыстуатимӕ. Куыд фӕнысан кодта, афтӕмӕй Цӕгат Ирыстоны кӕсаджы куыст уӕлдай хуыздӕр парахат кӕны. Фарон аз нӕ республикӕйы бакуыстой 980 тоннӕ кӕсагыл. Уый у иннӕ азимӕ абаргӕйӕ ӕртӕ хатты фылдӕр. Ӕмбырды ма ӕрныхас кодтой райхалинаг фарстатыл дӕр. Битарты Вячеслав куыд загъта, афтӕмӕй республикӕ хи халсартӕй дзаг у ӕрмӕстдӕр 37%. Уый аххосаг, дам, у, ахӕм куыст чи кӕны, уыцы куыстуӕттӕ фаг кӕй не сты. Фарста аиуварс кӕнынӕн агурынц инвесторты. Цӕмӕй уыдон се ргом раздахой, уый тыххӕй сын аразынц ӕмбӕлгӕ уавӕртӕ. Хорз фадӕттӕ фӕбӕрӕг сты хъӕууон хӕдзарады техникӕйыл. Се сног кӕнынӕн баххуыс кодта куыстуат Росагролизинг. Афтӕмӕй фарон азыл схардз кодтой 550 милуан сомы фӕрӕзтӕ. Халсарты куыст чи кӕны, уыдонӕн та хъӕууон хӕдзарады министрад дӕтты гранттӕ. Курдиӕттӕ бадӕттыны ӕмгъуыд фӕци абон. Паддзахадон ӕххуыс райсынмӕ бахатыдысты 13 адӕймаджы. Ныридӕгӕн дзы ӕнтыстджынӕй пайда чи кӕны, ахӕмтӕ дӕр бирӕ ис. Зӕгъӕм, Кировы районы. Уым ис 30 хъӕууон хи хӕдзарады. Фермертӕ иууылдӕр сӕ куыст райдыдтой грантты фӕрцы. Ныр сӕ гӕнӕнтӕ систы уӕрӕх. Нӕ дарддӕр ӕрмӕг уымӕн ӕвдисӕн у. Бӕлвырддӕр радзурдзӕн Къуымӕлӕгкаты Фатимӕ. Комайты Ренат йӕхи фӕлвары хъӕууон хӕдзарады къабазы. Йӕхӕдӕг куыд зӕгъы, афтӕмӕй хъомтӕм зилын бирӕ уарзы. Фермӕ саразыны хъуыды дӕр ӕм уый тыххӕй фӕзынд. Ацы къабазы кусын ӕй тынг фӕндыд, фӕлӕ йӕ къух нӕ амыдта. 2010 азы Комайты Ренаты хъуыддӕгтӕ хуыздӕрырдӕм аивтой. Федералон программӕйы фӕлгӕты йӕ фӕнд сӕххӕст кодта. Нӕ гӕххӕттӕ балӕвӕрдтам Министерство сельских хозяйства ӕмӕ продовольствимӕ ӕмӕ сбӕлвырд кодтой, грант нын радтой сентябры мӕйы. 29 декабры ӕрластам фос Воронежской областӕй, племхозяйствойӕ, скот весь племенной. Ердын афтӕ фылдӕр зон. Фондзымӕ ссӕдз сӕры сластам. Фермӕйы дары 30 сӕрӕй фылдӕр. Уыдонӕй 25 сты хъудзытӕ, ӕхсӕз та родтӕ. Комайты Ренат фӕнд кӕны хъомты нымӕцыл бафтауын. Уымӕй уӕлдай ма ӕхсыры куыст кӕнын дӕр. Цӕмӕй уыцы хъуыддӕгтӕ ӕрыгон фермеры къухы бафтой, уый тыххӕй йӕ хъӕуы йӕ бӕстыхай дӕр фестырдӕр кӕнын. Ныридӕгӕн йӕ куыстӕй пайда нӕма уыны. Ӕрмӕст ын фаг кӕнынц фосӕн дохтырмӕ фӕдзурынмӕ ӕмӕ холлаг балхӕнынӕн. Фӕлӕ амалхъом адӕймаг ууыл ӕрлӕууынмӕ нӕ хъавы. Ацы куыст республикӕйы фӕлтӕр лидзы республикӕйы ӕмӕ мах та фӕнды нӕхи республикӕйы, цӕмӕй исты пайда кӕнӕм, исты кусӕм, исты архайӕм. Ацы фӕндтӕ нӕм и ӕмӕ сӕ нӕ къухы куыд ӕфтынц, афтӕ сӕ архайӕм. Авлохты Гайоз фосы куыст кӕны 1990 азӕй нырмӕ. Йӕхи хъаруйӕ сног кодта колхозы фермӕйы зӕронд бӕстыхай. Фермеры фӕндыд йӕ куыстуат фӕуӕрӕхдӕр кӕнын. Уый тыххӕй республикӕйы хъӕууон хӕдзарады министрадмӕ грант райсынмӕ йӕ курдиат балӕвӕрдта. 2008 азы йын йӕ хъуыддаг сарӕзтой. Райстам 8 милуаны, мӕ дзы балхӕдтам згӕрдгуытӕ. Это красностепной порода ӕмӕ шведский порода. Ӕмӕ райдыдтой ерзайын. Сӕрӕвӕдтӕ сын хъусут? Кӕцӕй сӕ баластат? Ставрополӕй, Левакумский районӕй. Стӕй Ӕрыдонӕй шведский порода, совхоз, совхозӕй, Мирзаевой. Стурвосӕй уӕлдай ма фермӕйы ис лыстӕг фос дӕр. Ӕдыппӕтӕй фӕндзай авд сӕры. Фӕлӕ фидӕнмӕ сӕ нымӕц хъуамӕ суа 500. Цӕмӕй амалхъом адӕймаг уыцы хъуыддаг сараза, уый тыххӕй йын хъӕуы йӕ фермӕ фестырдӕр кӕнын. Авлохты Гайоз куыд зӕгъы, афтӕмӕй йӕм иу аиварсинаг фарста ис. Сӕйрагдӕр ног корпус. Обязательно ног корпус куы нӕ саразӕм, уӕд нас работа махӕн ацӕудзӕн насмарку, ницы бакуыстам, уӕд хъомтӕн бынат нӕй. Ӕрмӕстдӕр бӕстыхай. Бӕстыхай. Вода есть, все есть, пастбище есть, хӕринаг ис, алцыдӕр у, хизӕнтӕ ис. Но нету фермы, нету новой фермы, корпус. Чи бакусы, тӕккӕ мӕнӕ ацы нӕвары куыстытӕ. Чи кӕны вручную. Цӕгат Ирыстоны цӕрджытӕ хъӕууон хӕдзарады ӕнтыстджынӕй кӕй архайынц, уымӕн ӕвдисӕн у Кировы район. Ацы къабазы сӕм ис 30 куыстуаты, уыдонӕй 21 сты амалхъом адӕмы. 2015 азӕй фӕстӕмӕ уыдон иууылдӕр райстой материалон ӕххуыс гранты хуызы, фӕлӕ ууыл не рлӕууыдысты. Ацы аз дӕр та балӕвӕрдтой ног грантополучательтӕ Кировы районӕй. Фараст адӕймаджы уыдонӕй начинающие фермертӕ сты фондз, цыппар та семейный фермӕмӕ. Уыдон та кӕд рамбулой гранттӕ, уӕд та уыдон дӕр райсдзысты ӕхцайы фӕрӕзтӕ ӕмӕ та уыдон дӕр бакӕндзысты кусӕн бынӕттӕ, стӕй фыдӕбон кӕндзысты ӕмӕ сын, ӕвӕццӕгӕн, сӕ бинонтӕ цӕмӕй дарой, уый сын уыдзӕн. Паддзахадон ӕххуыс ӕппӕт хӕрдзтыл нӕ ахӕссы, фӕлӕ фадат дӕтты фыццаг ӕмӕ сӕйраг къахдзӕф акӕнынмӕ. Ахӕм ӕххуысы руаджы адӕммӕ ныфс фӕзыны хъӕууон хӕдзарады хи бафӕлварын. Уый та у нӕ республикӕйы сӕргълӕууӕг Битарты Вячеславы хъӕппӕристӕй иу. Къуымӕлӕгкаты Фатимӕ, Хъозаты Зауыр, ахӕм хабӕрттӕ. Дзӕуджыхъӕуы мидхъуыддӕгты министрады разамынды ног хицау сси Саутиаты Вадим, у полицейы булкъон. Абонӕй профилон министрады разамонӕг Михаил Скоков официалон ӕгъдауӕй базонгӕ кодта Цӕгат Ирыстоны мидхъуыддӕгты кусджытимӕ. Уый куыд фӕнысан кодта, афтӕмӕй барадхъахъхъӕнджыты куыст ахсджиаг у. Уый тыххӕй хъӕуы дӕнцӕгӕй ӕвдисын алы кусӕджы пайда дӕр ӕхсӕнадӕн. Уӕлдайдӕр та уый хауы разамонджытӕн. Се хсӕн курдиатджынтӕ сты дзӕвгар. Сӕ хӕс ӕххӕст кӕнынц куыд ӕмбӕлы, афтӕ. Уымӕй уӕлдай ма ӕмбырды снысан кодтой Дзӕуджыхъӕуы пъӕлицӕйы ӕртыккӕгӕм хайады хицауы. Раздӕр уыцы бынат ахста Саутӕты Вадим, ныр дзы кусдзӕн Годзойты Вячеслав. Йӕхӕдӕг у Ӕрыдоны районы мидхъуыддӕгты министрады хайады раздӕры хицау. Ӕмбырды архайдтой Дзӕуджыхъӕуы администрацийы сӕргълӕууӕг Ӕлбегаты Барис, Ирыстойнаг районы прокурор Цорӕты Олег ӕмӕ мидхъуыддӕгты министрады ветеранты советы уӕнгтӕ. Уыдон арфӕйы ныхӕстӕ ракодтой ног разамонджытӕн, загътой, ӕнтыстджын куыст цӕмӕй кӕной, уый. Ныфс бавӕрдтой, фидӕны ӕмгуыст кӕй кӕндзысты, уый фӕдыл Саутӕты Вадим фехъусын кодта, цы хӕслӕвӕрдтӕ ис йӕ размӕ, уыдон ӕнӕмӕнг кӕй сӕххӕст кӕндзӕн, уый. Ацы аз 160 азы ӕххӕст кӕны ирон литературӕйы бындурӕвӕрӕг Хетӕгкаты Къостайы райгуырдыл. Нывгӕнӕг, драматург, публицист. Къоста уыд ӕгӕрон курдиаты хицау. Юбилейы агъоммӕ аразынц алыхуызон мадзӕлттӕ. Кадджын бӕрӕгбон сараздзысты Цӕгат Ирыстоны паддзахадон университеты. Куыд ӕй зонут, афтӕмӕй университет хӕссы Хетӕгкаты Къостайы ном. Снысан ӕй кодтой 1939 азы. Фӕндзӕм июни Хетӕгкаты Къостайы сфӕлдыстадӕн ӕгӕрон аргъ чи кӕны, уыцы адӕмӕн арӕзт ӕрцӕудзӕн квест Къоста 160, зӕгъгӕ. Мадзал уыдзӕн Дзӕуджыхъӕуы. Йӕ аразджыты ныхӕстӕм гӕсгӕ программӕ у цымыдисаг. Ацы мадзалы тыххӕй бӕстондӕр базонӕм, зӕгъгӕ, нӕ студимӕ ӕрбахуыдтам Цӕгат Ирыстоны паддзахадон университеты пресс-службӕйы разамонӕг Цӕрикъаты Оксанӕ. Оксанӕ, дӕ изӕр хорз. Везырты хорз. Радзур-ма нын, ацы квест саразыны хъуыды куыд равзӕрд? Уымӕн салам бирӕ хъуамӕ зӕгъӕм нӕ историкон факультеттӕн, уый тыххӕй ма уони зӕрдӕрӕфтудӕй ӕма мӕнӕ мероприятитӕ ку цӕттӕ кодтан, ӕгас анз нӕудӕсӕм анз цӕуй Къостай номбӕл ӕма негас мероприятий дӕр Къостай ном ерӕм. Ӕма мӕнӕ квест ка е ба Сирдта зынаргъ бынат, уымӕн ӕмӕ айдагъ университети студенттӕ, аспиранттӕ се нӕ уодзӕнцӕ, фал ӕгас республикӕ студенттӕ ка нцӕ, ка ахур кӕнунцӕ, уони бон уодзӕнӕй сӕ чи зонунцӕ Къостай туххӕй, уой бавдесун мӕнӕ ачи квести. Радзур ма нын, мадзалы архайдзысты къордтӕ ӕви хицӕн адӕймӕгтӕ? Къордтӕй архайдзӕнцӕ, мах сӕ схуыдтам нӕ уруссагау сборная университета. Ма е уодзӕнӕй устурдӕр бунат ахсдзӕнӕй сӕ архайуни бунати. Ма махмӕ гӕсгӕ уотемӕй сӕ хе бавдесун ке фӕндуй, чи зонуй историй туххӕй, финстити туххӕй Къостайӕн, уони бавдесӕнцӕ. Ӕма сӕ фарстатӕ син цӕттӕ кодтонцӕ историки факультети ахургӕндтӕ ӕма уодзӕнцӕ цимидессаг ӕма хецӕдӕр ма сӕмӕ кӕнӕн, уой туххӕн ӕма сӕ бон уодзӕнӕй фӕйнун, сӕхе бавдесун мӕнӕ Къостай царди медӕги. Куыд ӕй зонӕм, афтӕмӕй иу ран нӕ уыдзӕн арӕзт уыцы квест. Цавӕр рӕтты сӕ хъавут аразынмӕ? Нӕ горӕти берӕ ес Къостай бунӕттӕ, ӕма мах сбӕлвурд кодтан аст бунати. Зӕгъӕм, мӕнӕ уруссагау Ольгинская женская классическая гимназия. Нур уоми ӕй физико-технический факультет ка хуннуй университете. Ма уоми дӕр уодзӕнӕй хъӕбӕр сӕйраг бунат, уой туххӕн ма куд зонӕм, уотӕ Къоста хъӕбӕр тох кодта, цӕмӕй ечи ахуради бунат уа ма нихкӕнонцӕ. Ӕма уодзӕнцӕ уомӕй уӕлдай йӕ музейи, паркке, йӕ памятниктӕ кӕми нцӕ, уоми уодзӕнцӕ мӕнӕ игъасти бунӕттӕ. Ӕма ма айдагъдӕр и бунат нӕ, фал ма си адӕм дӕр уодзӕнцӕ. Ӕма еци адӕм ба цымыдессаг цӕмӕнцӕ, уомӕн ӕма ӕнцӕ мӕнӕ Къостай рӕстӕги е мбӕлттӕ ке хӕццӕ зонгӕ адтӕй, еци адӕм уодзӕнцӕ, ӕма етӕ фарстатӕ дӕтдзӕнцӕ. Ӕма ка гъасуй, етӕ ба гъӕуама раст дзуапп раттонцӕ. Раст дзуапп ка равардта, е ба уодзӕнӕй тӕккӕ хуӕздӕр гъазӕг. Зӕгъ-ма нын, Оксана, ахӕм квест фыццаг хатт аразут? Квесттӕ мӕнӕ, зӕгъӕм, айдагъ историки факультет ка етӕ фиццаг квестчен нӕй, фал Къостай ном ба мӕнӕ фиццаг хатт уодзӕнӕй. Куд сбӕрӕг кӕндзыстут уӕлахиздзаутӕ? Мӕнӕ руссагау куд фӕззӕгъунцӕ, очкотӕ фулдӕр ка рамола, ее уодзӕнӕй тӕккӕ хуӕздӕр. Квест, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, уый хорз у. Уымӕй уӕлдай ма Къоста, Хетӕгкаты Къостайы номыл университеты цард куыд цӕуы? Цымыдисагӕй ма цы аразут? Мӕн фиццагидӕр зӕгъун фиццагидӕр фӕндуй зӕгъун, ома Къостай туххӕй ку фӕдздзорӕн, уӕд раздӕр исахурӕн ӕма зӕгъджынам мӕн наукон куст, научная практическая конференция мӕн руссагау куд фӕззӕгъунцӕ, уобӕл фиццагидӕр дзорджинан. Ма мах ӕнӕмӕнгӕ уобӕл дӕр дзорӕм, ӕнӕ ӕрӕги нӕ ирон филологий факультет кай етӕ устур Уӕрӕсей конференци скодтонцӕ, адтӕй нӕмӕ хъӕбӕр берӕ сӕдемӕй фулдӕр ахургӕндтӕ Уӕрӕсей ӕрӕмбурдӕнцӕ, Хуссар Иристони, Абхазий, ӕма сӕ куститӕ Къостай туххӕй, Къостай сфӕлдистади туххӕй бавдистонцӕ. Фал мах фӕндуй, цӕмӕй нӕ фӕсевӕди хӕццӕ мах еу ӕвзагӕй дзорӕн. Ма уомӕ гӕсгӕ мӕнӕ социальные сети ка хонунцӕ, уоми дӕр рауагътан акци, хуннуй Къоста 160. Ӕма ечи социальный ечи акци хъӕбӕр бауарзтонцӕ социальный сетьтӕ ка нцӕ, уоми, ӕма уоми адтӕй викторинитӕ, конкурстӕ, тӕккӕ хуӕздӕр ӕмдзӕвгӕ ка радзордзӕнӕй, ӕма нӕхуӕдтӕ дӕр рӕсугъдӕй ӕнгъӕл нӕ кастам, ӕма уотӕ берӕ архайгутӕ си содзӕнӕй, айдагъ университети ка ахур кӕнуй, ка косуй, етӕ нӕ, фал ӕгас Уӕрӕсей дӕр си адтӕй архайгутӕ. Оксана, радзур ма нын ноджы, фӕсарӕйнаг ахуыргӕнӕндӕттимӕ та уын куыст куыд цӕуы, ӕмгуыстад? Мах косӕм, цӕмӕй фиццагидӕр мӕнӕ нӕ ректор дӕр Огъуати Алан, нӕ президент Мухаммад Ахурбек сӕ дзурдтой медӕги фӕууй ӕма университет ести куст ку фӕккӕнуй, уӕд айдагъ университети ка косуй ӕма ка ахур дӕттуй, уонӕмӕ уони гъуддаг нӕ, фал гъӕуама университети гъуддаг ӕгас республики гъуддаг уа ӕма ӕгас республикӕ си архайа. Ма мах мӕнӕ нӕ мероприятитӕ ка нцӕ, етӕ дӕр уой туххӕнгонд фӕуунцӕ, цӕмӕй, зӕгъӕм, Къостай туххӕй дзорӕм, уӕд нӕ бон ӕй зӕгъун, ӕма мӕнӕ проекти ес, зӕгъӕм, памятник ниввӕрун, цӕмӕй Къостай памятник уа айдагъ Уӕрӕсей, зӕгъӕм, горӕти нӕ, фал фӕндуй нӕ мӕнӕ ес уӕхӕн дзубанди, цӕмӕй Иран, куд зонетӕ, уотӕ Цӕгат паддзахадон университет косуй Ирайнаг университет, Тегерайнаг университет, кӕци ном хӕссуй Алама Табатабаи, ӕма ечи университетти ниввӕрдзӕнцӕ Къостай памятник. Уони рдиккӕй мах дӕр нӕхе университети уодзӕнӕй ивӕрд, мӕнӕ махмӕ Къоста нӕ бундорӕвӕрӕг ирон литературӕн куд ӕй, уонӕн ба ӕй уотӕ Фирдоуси Шахнаме ка ниффинста е, ма махмӕ дӕр ивӕрд уодзӕнӕй уой памятник. Уомӕй уӕлдай махӕн нӕ куст устур кустгонд иссӕй, мӕнӕ гъӕуама рацӕуа киунугӕ французский французаг кафедрӕйы сӕргълӕууӕг Кай Рашид Кулиев е стӕлмац кодта Къостай ӕмдзӕвгитӕ французаг ӕвзагмӕ. Е фиццаг хатт конд адтӕй, ӕма ечи издани гъӕуама тагъд рацӕуа. Е ӕй устур гъуддаг. Мӕнӕ квести туххӕй дзурдтан, ӕма уоми еу фарстатӕй еу уодзӕнӕй, ӕма на студент на студенттӕн бакӕссӕнцӕ. Къостайы ӕмдзӕвгӕтӕ уруссаг ӕвзагау нӕ, фал ӕндӕр ӕндӕр ӕвзӕгтӕбӕл ӕма гъӕуама балдӕронцӕ кӕци ӕмдзӕвгӕй Къостай. Ма англисагау Гуриати Тамерлани тӕлмацтӕ зонӕм, ӕма нин чи зӕрдӕрохсӕй фӕкӕсӕм, зӕгъӕм, Forgive me if my song sounds like a dirge, кенӕ ба World's my shrine and love's my sacred treasure, the universe is favolent for me. Ӕма ечи ма хъуамӕ сӕрбӕрзондӕй уӕм, ӕма Къостай ӕмдзӕвгитӕ сӕ рӕсугъддзийнадӕ ке нӕ ниууагътонцӕ, айдагъ уруссагау, иронау ку финстӕнцӕ, уӕд нӕ, фал англисагау дӕр, французагау ӕвзагбӕл дӕр. Эр райсомы квест, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, ацӕудзӕн, уый хорз у, фӕлӕ ма нын ма басусӕг кӕн дарддӕр ма цавӕр бӕрӕгбӕттӕ хъавут аразын? Уый тыххӕй дӕр. Мах зӕрди берӕ гъуддӕгутӕ ес, фал ма мӕмӕ фӕндуй сӕрбӕрзондӕй зӕгъун, мӕнӕ ма медиаэкспедици нӕмӕ ке адтӕй, уой скодтонцӕ факультет журналистики, факультет искусства, адтӕй си студенттӕ уруссаг филологи, ирон филологи, ӕма адтӕнцӕ Кисловодске, Пятигорске, адтӕнцӕ Лабӕ, Карачаево-Черкесии, ӕма адтӕнцӕ Къостай бунӕттӕ, фӕйдтонцӕ, фӕйнун кодтонцӕ студенттӕн, е ӕй устур гъуддаг ахуради медӕги. Ӕма фӕйдтонцӕ, куд нимайунцӕ Къостай еци бунӕтти дӕр. Мӕнӕ мӕн фӕндуй сӕргълӕугӕй ма зӕгъун, ӕрӕги адтан Северо-Кавказский федеральный университет ка хуннуй Ставрополе. Ма сӕмӕ ес музей журналистики. Ма мин хъӕбӕр ӕхцӕуӕн адтӕй, ку фӕйдтон, уоми стенд, еу стенд адтӕй Къостай номбӕл. Ӕма етӕ ба Къостай финсӕги номӕй нӕ зонунцӕ фиццагидӕр, фал фиццагидӕр зонунцӕ куд публицистӕй. Ма мӕнӕ Северный Кавказ газет ка адтӕй, уой уоми хъӕбӕр устур гъуддӕгутӕ сивардта Къоста, ӕма нур дӕр ма имисунцӕ, зонунцӕ ма махӕн е хъӕбӕр ӕхсицгонӕй. Бузныг, Оксана, абон нӕм нӕ студимӕ кӕй саккаг кодтай. Стӕ ма телевизорынмӕ нӕм чи кӕсы, уыдонӕн иу хатт зӕгъдзынӕн. Аизӕр нӕм уазӕгуаты уыдис Цӕгат Ирыстоны Хетӕгкаты Къостайы номыл паддзахадон университеты пресс-службӕйы разамонӕг Цӕрикъаты Оксана. Нӕ программӕ дарддӕр хӕццӕ кӕндзыстӕм, чысыл рекламӕ уал бакӕсут. Эфир ахӕм хабӕрттӕ нӕ программӕ дарддӕр хӕццӕ кӕнӕм. Прогимнази «Интеллект» хъомылгӕнинӕгтӕ сарӕзтой флешмоб кӕй хонынц, ахӕм мадзал. Ахӕм хуызы ӕрбалӕудысты ацы аз иумӕйаг паддзахадон фӕлварӕн чи дӕтты, уыдоны фарсмӕ. Фӕсивӕд бацӕттӕ кодтой музыкалон-поэтикон видеоӕрмӕг. Уым прогимназы хъомылгӕнинӕгтӕ сидынц, цӕмӕй скъолаты рауагъдонтӕ фӕлварыны рӕстӕг мацӕуыл тыхсой, сӕ зонындзинӕдтыл дызӕрдыг ма кӕной ӕмӕ сӕ бӕстонӕй равдисой. Ног царды къӕпхӕнмӕ чи рахиздзӕн, уыцы фӕсивӕдӕн сывӕллӕттӕ ракодтой арфӕ. Флешмоб сарӕзтой прогимнази «Интеллект» ахуыргӕнӕг Наталья Аркадьевайы хъӕппӕрисӕй. Бафтаудзыстӕм ма уый, иумӕйаг паддзахадон фӕлварӕн раттыны рӕстӕг уыдзӕн дыууын ӕвдӕм майӕ фыццӕгӕм июльмӕ. Цӕгат Ирыстоны ацы аз фӕлварӕн архайынц 5000-мӕ ввахс адӕймаджы. Уыдонӕй 3,25 мины сты ацы аз рауагъдонтӕ. Желаем в деле важном всем успеха и удачи. И пусть легко решаются в ЕГЭ задачи. А чтобы больше получили баллов вы, друзья, вам интеллект желает всем. Ни пуха, ни Желаем удачи, пусть новый Ӕмӕ ма уын цыбырӕй зӕгъдзыстӕм, республикӕйы цы рцыдис, уыцы хабӕртты тыххӕй боны информацион хъӕзныг ӕвӕрӕнтӕй равзӕрстам иу цалдӕр, цымыдисагдӕр нӕм цы кӕцытӕ фӕкастысты, уыдон. Йе нӕниздзинад хъыгдард цы адӕмӕн у, уыдоны куыстмӕ цы куыстуӕттӕ райсой, уыдонӕн хӕрдзты иу хай бафиддзӕн Цӕгат Ирыстоны куыстдӕттыны комитет. Уый тыххӕй фехъусын кодта республикон куыстдӕттыны комитеты сӕрдар Платы Альбина. Куыстдӕттӕг йе нӕниздзинад хъыгдард кӕмӕн у, ахӕм адӕймаджы куыстмӕ райса, уӕд ын ӕртӕ мӕйы ӕмгъуыдмӕ кусӕджы мыздӕй фиддзысты йӕ 30%. Ацы хъуыддаджы тыххӕй профилон комитет ӕхцайы фӕрӕзтӕ бахардз кӕндзӕн 1 милуан сомы, ӕдӕппӕтӕй 35 кусӕн бынаты. Иу бынатмӕ дзы хауы 44 060 сомы. Мадзалы сӕйраг нысан у куыстуӕтты разамонджыты ӕргом йе нӕниздзинад хъыгдард кӕмӕн у, уыцы адӕммӕ раздахын. Цӕгат Кавказы таможнӕйы кусджытӕ Дӕллаг Зӕрӕмӕджы посты рабӕрӕг кодтой закъонхӕлд. 36 милуан сомы бӕрц 370 тоннӕйы артаг ластой ӕнӕбардӕттӕг гӕххӕттытӕй. Мӕнг гӕххӕттӕм гӕсгӕ хъавыдысты аласын Хуссар Ирыстонмӕ. Фӕнысан ма кӕндзыстӕм уый, бадзырд ӕмӕ сӕм хӕрзхъӕддзинады паспорт дӕр кӕй нӕ уыд, уый. Уымӕй уӕлдай ма уӕз кӕмӕн ласынц, уый дӕр бӕрӕг нӕ уыд. Ацы хъуыддаджы фӕдыл байгом кодтой уголовон хъуыддаг. Сывӕллӕтты спортивон скъола «Спартак Алании» хъомылгӕнинаг Магкӕты Станислав сси футболӕй Уӕрӕсейы Кубокы хицау мӕскуыйаг клуб «Локомотив»-ы сконды. Финалы «Железнодорожники», зӕгъгӕ, командӕ фӕуӕлахиз ис Уралы командӕйыл. Командӕйы тренер Сергей Оситашвили куыд фӕнысан кодта, афтӕмӕй йӕ хъомылгӕнинӕгтӕ ахӕм ӕнтыстдзинӕдтӕ кӕй ӕвдисынц, уый тынг ӕхсызгон у. Магкӕты Станислав уыд уӕлдай фыдӕбонджын. Кӕдфӕнды дӕр тырныдта уӕлахизмӕ. Ӕвзонг лӕппуйӕ ныфс дары, фидӕны фӕсивӕд дарддӕр дӕр сӕ уӕлахизтӕй адӕмы зӕрдӕтӕ кӕй рухс кӕндзысты. Хетӕгкаты Къостайы номыл паддзахадон университет сбӕрӕг кӕндзӕн экологийы бон. Уый фӕлгӕты сарӕзтой Сансара, зӕгъгӕ, проект. Йӕ сӕйраг нысан у бырон йӕ хуызтӕм гӕсгӕ адих кӕнын ӕмӕ сӕ ахӕм хуызы ӕмбырд кӕнын. Уый тыххӕй университеты фӕзынд ӕртӕ сӕрмагонд бынаты. Бырон дих кӕндзысты цыппар хуызыл пластик, гӕххӕтт, авг ӕмӕ алюминий. Хомаг дарддӕр арвитдзысты Краснодары краймӕ. Цӕгат Ирыстоны паддзахадон университеты ректор Огъуаты Алан куыд зӕгъы, афтӕмӕй экологон проект арӕзт у дыууӕ хайӕ. Фыццаджыдӕр профилон куыстуӕттимӕ бадзырд бафыссын, цӕмӕй хауӕццӕгтӕ ӕмбӕлгӕ хуызы ӕмбырд кӕной. Дыккаджы та цӕрджытӕ сахуыр кӕнын бырон экологон ӕгъдауӕй раст сӕмбырд кӕнын. Цӕгат Ирыстоны паддзахадон университеты командӕйы архайынц студенттӕ ӕмӕ ахуыргӕнджытӕ. Ацы аз архайы ӕппӕтуӕрӕсеон «Разделяй с нами», зӕгъы, экологон мадзалы. Ӕдӕппӕтӕй дзы архайдта ӕхсӕз уӕлдӕр ахуыргӕнӕндоны. Цӕгат Кавказы Машуккы юбилейон форумы архайджыты регистраци кӕнын райдыдтой. Арӕзт уыдзӕн ӕртӕ хайы. Традицимӕ гӕсгӕ ам ӕрӕмбырд уыдзысты фӕсивӕд, амалхъом адӕм ӕмӕ хицауады уӕнгтӕ. Фыццаг сменӕ райдайдзӕн фарӕстӕм августы. Уым дзурдзысты куысты мидӕг фӕлтӕрддзинадыл, ног технологитыл. Фӕсивӕдӕн фадат уыдзӕн, куыст чи дӕтты, уыцы адӕмимӕ аныхас кӕнынӕн. Дыккаг фӕлтӕры хӕстӕ бабӕтдзысты социалон хъуыддӕгты аиуварс кӕныныл ӕмӕ адӕмыхӕттыты хсӕн ахастдзинӕдтыл. Уымӕй уӕлдай ма дзы архайдзысты журналисттӕ, блогертӕ, сфӕлдыстадон дӕсныйӕдты минӕвӕрттӕ. Ӕртыккаг фӕлтӕры сӕйраг хъуыды та уыдзӕн «Я лидер», зӕгъгӕ, нысанимӕ. Уӕ зӕрдыл уын ӕрлӕууын кӕндзыстӕм, Машук ацы аз сараздзысты дӕсӕм хатт. Ныронгмӕ дзы архайдтой 2 000 адӕймагӕй фылдӕр. Ацы аз се хсӕн хъуамӕ уой канд Цӕгат Кавказӕй нӕ, фӕлӕ ма нӕ бӕстӕйы иннӕ регионтӕй дӕр. Цӕгат ӕмӕ Хуссар Ирыстоны тыххӕй фылдӕр информаци базоныны хъуыддаг фенцондӕр. Ирыстоны рӕсугъддӕр бынӕттӕ, фысымуӕттӕ ӕмӕ ӕндӕр ахсджиаг информаци ныр базонӕн ис Визит Алания комы, зӕгъгӕ, сайты. Иугонд портал Визит Алания-йы проектыл бакуыста Дамбегты Алан. Сарӕзтой йӕ ӕртӕ мӕйы мгъуыдмӕ. Аланийы райрӕзты фонд Рохсоны-йы ӕххуысӕй. Дамбегты Аланы ныхӕстӕм гӕсгӕ раздӕр ахӕм информацион фӕрӕз Ирыстоны нӕ уыд. Ахӕм хъуыддаг туристтӕн ӕмӕ нӕ республикӕйы уазджытӕн уыдзӕн пайда. Сӕ бон уайтагъд уыдзӕн базонын хъӕугӕ информаци. Бафтаудзыстӕм ма уый, сайт ацы аз январы кӕй фӕзынд, уый. Портал Визит Алания байгом уыди, цӕмӕй нӕ зӕхмӕ, нӕ Ирыстонмӕ цы адӕм цӕуынц, туристты, зӕгъгӕ, уыдон информаци куыд ссарой ӕмӕ сӕ куыд нӕ хъӕуа интернеты бирӕ агурын, уый тыххӕй ӕрхъуыды кодтам ацы портал. Нӕ программӕ кӕронмӕ фӕхӕццӕ кӕны райсом, цӕуыл дзурдзыстӕм, уый дӕр фӕнысан кӕндзыстӕм. Райсом Уӕрӕсейы бӕрӕг кӕнынц экологийы бон. Цӕгат Ирыстоны экологтӕ Бехъаны цады сараздзысты сӕрмагонд акци. Йӕ фӕлгӕты сбӕрӕг кӕндзысты цады сыгъдӕгдзинад. Сӕ басгӕрстӕй цавӕр хатдзӕгтӕ скӕндзысты, уый уын радзурдзыстӕм райсом. Хетӕгкаты Къостайы райгуырдыл ацы аз ӕххӕст кӕны 160 азы. Уый тыххӕй Дзӕуджыхъӕуы сараздзысты сӕрмагонд мадзал. Къоста 160, зӕгъгӕ, цымыдисаг рауайдзӕн бӕрӕгбон ӕви нӕ, уый уын радзурдзыстӕм. Бережливая поликлиника, зӕгъгӕ, федералон проекты фӕлгӕты райсом Дзӕуджыхъӕуы уыдзӕн ӕмбырд. Архайдзысты дзы куыд федералон, афтӕ республикон хицауады уӕнгтӕ. Ацы мадзалы тыххӕй райсом бӕлвырддӕр. Ахӕмтӕ уыдысты национ телекомпани Ирыстоны хабӕрттӕ. Нӕ программӕ кӕронмӕ ӕрхӕццӕ. Бӕлвырддӕр информаци агурут нӕ официалон сайт Иристон Стъӕлф ТВ-йыл. Стау зӕгъын хӕрзӕхсӕв, ӕнӕнизӕн ӕмӕ стут ӕмӕ хорз хабӕрттӕ хъусут алкӕддӕр. Нӕ ног фембӕлдмӕ.